Maka sesungguhnya jikalau hati kita telah tertanam di dalamnya tujuan adalah ingin mendapat ridha dan cintanya Allah subhanahu wa ta'ala, ingin mendapatkan ridha Allah dan cintanya Allah, dan menuju ke sana kita mengaku dengan perasaan kita yang mendalam bahwa kita tidak bisa apa-apa dan kita tidak memiliki apa-apa, hingga kita sidqul ibtiqar, selalu memerlukan Allah, memerlukan bantuan dan pertolongannya untuk mendapat akan yang kita cita-cita itu, yaitu ridha dan cintanya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, apabila sudah benar-benar hati kita itu telah tertanam di dalamnya nang dituju Allah, yaitu ridha dan cintanya Allah, kita mengaku nggak bisa berbuat apa-apa untuk dapat itu. Kita pun merasa nggak memiliki apa-apa untuk ditukar dengan benda itu. Dari karena itu, kita sidqul ibtiqar, selalu menghajatkan dan memerlukan bantuannya Allah di setiap langkah-langkah kita agar tercapai segala yang kita tuju itu tadi. Nah, apabila begitu hati kita yang dituju adalah Allah, dan dalam menuju ini kita enggak merasa punya apa-apa dan enggak merasa memiliki apa-apa, enggak bisa berbuat apa-apa, semua dari Allah, semua milik Allah, fahiya jami'atun likulli khuluqin saniyyin. Hati yang seperti itu akan mendatangkan dan mengumpulkan semua akhlak-akhlak yang terpuji. Kita akan ikhlas, kita akan sabar, kita akan syukur, dan lain sebagainya. Mani'atun min kulli wasfin daniyyin, akan mencegah itu tadi dari datangnya sifat-sifat yang hina dan tercela. Kita nggak mungkin riya karena kita ngaku nggak punya apa-apa dan nggak memiliki apa-apa. Kita nggak mungkin sombong karena kita nggak bisa berbuat apa-apa dan nggak punya apa-apa. Kita nggak mungkin meremehkan orang lain. Apa yang kita banggakan, apa yang ada lebih di diri kita, nggak mungkin itu akan terjadi. Asal yang dituju adalah Allah, yaitu ridha dan cintanya. Dan untuk menuju ke sana kita mengaku nggak punya apa-apa, nggak bisa berbuat apa-apa selain sidqul ibtiqar, selalu perlu dengan Allah yang menolongi kita di setiap langkah-langkah kita untuk tercapai segala cita-cita. Ini yang penting, membuang sifat-sifat yang kada bagus di dalam hati. Ini nang menarik kita jadi kada kawa berjalan. Sifat-sifat nang kada bagus di dalam hati itu nang menarik kita kada kawa berjalan. Jarurang Banjar mamiruhuti, lo kada kawa ai lagi bergerak, lo kada kawa ai lagi turun, banyak mana nang menjuhuti. Akhirnya nang di hadapan ini kita kada dapat. Kenapa? Karena banyak mana nang menjuhut, lalu kada kawa bergerak, kada kawa berjalan. Nah, lalu sifat-sifat nang kada bagus nang harus kita buang, dan ini ngarannya mujahadah
perjuangan hidup kita untuk mendapat sesuatu sebelum kita mati. Dari karena itu kita minta sama Allah panjangkan umur sampai dapat itu, ayo aja lagi mati. Nah itu tak, biar umur tuh 200 tahun tapi dapat itu nah batu mati aja lagi. Nang jadi minta panjang umur nih kada hendak sugih, kada ada mustahilnya. Nah dari karena itu mari kita baca, kita telaah nasihat Imam Al-Ghazali yang menjelaskan bahwasanya pemulaan sifat yang harus kita kita buang di dalam hati kita supaya nang tujuan kita tadi tercapai. Karena munnya hati masih rigat kada kawai kam biar pengantin hanyar amunnya kamar tuh rigat ranjang rekod baunya pulang bilang hapus tadi bang, taulah bilang hapus. Mbah tuh pulang panasnya bilang kada katulungan. Lalu pengantin hanyar nih kada ada arti juga perasa kok. Biar biniannya bungas kada nyaman juga. Kenapa gerang? Riget. Maka pulang lolongkang babuka peceran di rumah pulang. Kada nyaman. Hati itu kada nyaman. Tapi biar umpamanya lah 3 mitir kali 3 mitir tilamnya kanyol baasi pulang bersih pulang, hambalnya batis tinggalam kandal bini ini biar undang sakit hirang ya orangnya kada selatanan kada galah nih. Tapi nang kayak itu ada kegampangan. Jadi berasihi dulu hanyar andaki di situ tilam lemari kursi mun rigat gendang lawa di atas, di situ ada tahi kucing tahi cacak andak nukar ranjang nang larang kada ada artinya, kada berarti. Berasihi dulu hati hanyar benda tuh kada perlu larang, nang penting bagus bunga say biar larang tapi rigat di sekitarnya kada ada arti. Nah membungasi nini dulu nang penting, karena bila nini dibungasi kai akan tersenyum. Iya kah? Nah minum mulut. Tersebut di dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Maka mengambil dari ucapan beliau al-qawlu fi ma'asil qalbi, kata-kata yang akan datang membahas nang rigat-rigat di dalam hati yang dingarani maksiat yang kita gawi di dalam hati. Baju bungas, bahkan sembahyang, bahkan rajin mengaji, tapi hati nakal. Nah hati nang nakal ini harus diampihi dulu. Kita hanya melihat johir dari manusia. Mungkin orang makan obat terlarang nakal, mungkin orang minum minuman keras nakal, mungkin orang nang ketujuh bekelahi nakal. Ya memang nakal, tapi ada kenakalan yang juga harus kita berantas, nakal di hati. Maka nang nakal di hati ini bisa juga orangnya bulang gono pada parabola bulang nih tapi hatinya nakal. Ayo bisa aja orangnya mengaji Quran kori kah
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah jurang himong diambung orang himong, maka semakin tinggi orang mambung pikirkan ikam dalam-dalam mbah diambung orang itu apa naik ke turun nggak tantak, maka burit luncup sakit di Allah akan orang himong padahal nang dibaca ini Quran. Artinya mun di luar bagus benar ujarnya nang bebinian misalnya mendang residin mengaji dan jadi laki kok ujar daga gampangan, tapi hati tadi rigat nakal ambungan benar ambungan ya ambungan ya kalau orang Banjar nyambat ambungan. Nah itu berantas hati.